Roma a lian 5 a neu 5na hong sim dih ning ei. ရောမဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 5 အငယ် 5 ရဲ့ ဒုတိယအပိုဒ်။ ထိုမျှော်လင့်ခြင်းသည် ရှက်ကြောက်ခြင်း အရာအကြောင်းနှင့် ကင်းလွတ်၏။ အဘယ်ကြောင့်နည်း ဟူမူကား၊ ငါတို့အား ပေးတော်မူသော သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်သည် ဘုရားသခင်၏ မေတ္တာတော်ကို ငါတို့ စိတ်နှလုံးထဲသို့ သွန်းလောင်းတော်မူ၏။ ဘုရားသခင်ရဲ့ မေတ္တာတော်ကို ငါတို့ရဲ့ စိတ်နှလုံးထဲမှာ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် သွန်းလောင်းတော်မူတယ်တဲ့။ Ei lai in ah hong sim ning maw taw. Roma a lian 5 a neu 5. Bang hang hiam na cih uh leh hong piak Kha Siangtho in Pasian itna eite sin sungah hong sung zo hi. Tua i kizui pampam deh. A tom dingin ah hong piak Kha Siangtho in hong ci vua leh Pasian itna eite sin sungah hong sung zo hi. I tan ciat a dingin ah a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian itna, Pasian itna Kha Siangtho in ah i sin sung i lung sungah hong sung. Halleluiah. Tua hi kei leh ei zon tawm ding leh Pasian itna bel zong ban zo kha kei ni maw taw. Mihing itna nangawn kikim lo, nu le pa itna le tate ittelna nangawn kibang lo kawmkal ah, tuni in ah Kha Siangtho in ah Pasian itna ei sin sungah hong guangsuk hi, hong sungsuk hi. Guang ci leh tawmtawn sung ci. Tampi tak hi ta maw taw. Khai leh, 1987 kum ahi dia, Kawlgam ah sumsih kum. A tel lai na om hia guai. Tua laitak pen, ka thu masa dih, tua laitak pen hih pawlpi panin ah Agape itna late ci-in ah la kikhum in ah, hiah Tedim pan Sia En Mangte, U Mungte, a kipan Sia Lian Bawite, lasa teng paisuk, kei Lai Siangtho sang ka a zang ka om sung hi in ah. Tua leh, Sia Lian Bawi in ah tua i Agape la sunga nambat 5 le nambat 6 hi in, tua a kikhum pen. Tua sunga Pentecost la pen, Kha Siangtho hong kum ciang, vanglianna pi nga nute a cih pen. Tua a khum dinga Sia Lian Bawi in ah a sang pan hong kingen inla, tua ama a Lai Siangtho sim. Ahi hangin note tungah Kha Siangtho hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a cih pen nang aw in ah hih ni. Lala, na siam mahmah hang hong sakpih man lo na hih teh ci dan. Tua a Lai Siangtho sim dingin ah nang zong lakhumna mei studio ah hong pai in ci. Sang kingen lianga tua khum dinga va pai kai ve, zingsang lol sim zen in ah. Tua leh sang pana ka pai nading mun pen Tamuai teng pana bus a kilaih ding hi in ah. Tung baih ngawn ka hih teh ci teh, pai baih ngawn ka hih teh ci in ah, niangtui sa kei kia tua in ah niangtui ne. Tua leh nai 8 sat hi ding hi ve. Radio pana tuni a kipanin ah a nuai-a sum teng pen kizang thei nawn lo. တရားမဝင် ငွေစက္ကူ in ah kici nia hi, kici in ah. 25 lai, 35 lai. Tuate bang tengteng a le 75. Nga tawh kizom teng hi ve aw. Tua teng a si hi hong kici. Tua ciang sai le a kima omte, ui, kici ngeingai, ken la thei se lo in ah. Ka mawhmah ne suk zaizai in ah, niangtui dawn in ah. Ka sum ka piak leh, Pasian hehpihna tawh a site na hi lo bilbel in ah. Tua tawh sum hong khiat kik. In ah, hiang ka deih deih cianga tua sai pana ka tel pen sum si hi, tampi tak si kici in ah. Mi pen kisia sua pian e, kidip kua. Ci ni. Tua leh ka bus tuat nading khop zong ken a si lo nei kem kha kai zata. Tua va tung. Ka tun leh, ka tun leh tua sum sih laitaka a kikhum la pen lem le hoih pan hong dapdap leng ka cih le keimah kiciat loh hi cin lemsak zo keng in ah. Vakhu kha tung panin a cih pen e, lungkham haksatna ten hong kimkot ciangin a ci. Tua la kikhum lian, sumsi lian. Sumsi ahih cianga tua ni-a an nek ding zong tua studio neite kianga a ki-order hi na, an nek ding teng. Sumtang si ahih cianga inntekten lunghimawh kei un, a bat in hong pia lo peuhmah nu, a nong ngolh lo ding hi ung, hong ci ahih ciang lungdam taka lakhum tengin an ne in ken zong va ne. Ne ngeingai. A bat pah mah lam ahi ve. Sumsi a nop loh dan e, khangnote no thei ban kei nu cin, mataw na suah ma thu khawng uh hi na. In lakhumna ah zong sum tampi tak a bei ding hi na. Tua hong ken uh, siaten pawlpi pana hong ken uh sum teng zong si hi mai. Zat theih nawn lo. An nek nading sum piak ding om nawn lo. A sum bel a thua, sum bel hot khat om in, a yang zat theih lo vive hi na. A lakhum man ding, a lakhu kik man ding, a sep nading, a tat pia sum zat ding hong om nawn lo hi na. Tua leh lawmten hong muang ahih cianga, Sia Lian Bawi tawh nang khuasung va vak inla, sum leitawi va zong in hong ci ta lai. Kei zong sang pana a khuan lak beh in ah, ni nih khawng Sia Lian Bawi tawh vak. Sum si laitaka sum leitawi zon nak haksat hi ve. Ei mi i theih la tawm mahmah, i theih laka a sum nei dia i lamet zong tawm zaw lai. Ban pai kei, ko a zong hi ei. No a bek a si hi lo, ko a zong a si hi ve nong kici na. Hong haivai kei e. Cimawh lua. Tua leh Pasian hehpihna tawh kei phawk theih dan in ah, maw taw, kei phawk theih dan in ah, Sia Kam Khua Thang in ah, Lian Bawi, ama dan, Gin Za Lian, na sum zat ding uh tasam lua na hih uh leh kei kiangah 10,000 zat theih ding om in ci, ci. 10,000 pen tawm mahmah lo. Tua lai in ah maw, tawm mahmah lo. Tua pen Sia Lian Bawi hong gen pak ngam lo. Nitak lam khawng ka cihmawh mahmah uh ciang uh ah, Sia Thang in zong tua dan khat hong gen mah hi ve. Ka lamawk tua bang tuam le det mah ni ci-in ah ka pai uh leh 10 lai, 10 lai a ka dah 10,000 hong pia lian. Ka laisai ka nuam dan uh, i nuam dan di uh. Tua leh leitawi ka zon suak uh leh Sia Kham Bawi pawlpite in ah, Grace pawlpite zong 5,000 hong zangsak. Tua leh Buang tua lana Pa Lian Gin Do Liante inn ah zong ka va pai uh leh, tun hong nusiak in, nidang Sakol lamah teng Zangkong ah hong nusia Pa Pau Thawng Pau, amah Calcutta khawng a zin ziahziah lai hi in ah. Tua in ah kong piak ding bel nei het kei khong in, ahi hang a phattuam ding le inn a te 5,000 ka khak dia ka koih om in, tua zang un la, Tedim pan na kipia le uh cin. Nuam lua. Tua leh a tua lakhumte a dia sum kem dan mah i tam maw, U Mung in ah zong inn pana, bang a, a kul le zong zat theih, ahih kei leh singtang vakte i khak theih ding cin. Tua laitak a minthang pen man cassette golpite khat lei ding cia sum hong puak. Tua lakah a si lo hon khat om nong ahih cia, tua teng tawh ka hong vai a kihawm to tak cianga hong piang e, hong piang in a kizo. Nga le gukna hi na kep lai le in tute na hong kik leu cin. Zong ngaih phadiak, hoih phadiak in tua ding. In hi bibiai teng tua laitaka a kikhum la pen dena siam het lo kai mana kong sak suak lo hi na. Lungkham haksatnate hong tun ciang, i thadah in i ma a bin ciang, Pasian in van panin ah a Kha Siangtho tawh vakhu kha bangin ah, vakhu sangah a ta a kangzaw vakhu kha panin ah itna hong sungsuk hi, ci. Halleluiah. Lungkham haksat i tuah ciang, dong tuah mabin i phutkhak ciang, ei le ei kimaitawm gawp a, ahih kei leh i ngawh ding mi zong pong a, ahih kei leh hong huh ding leitai-a i zon sang, tunglam pana Pasian Kha Siangtho tawh hong kisungsuk itna, tua na na dawn tuah leng tua in tawldamna hong pia hi. Amen. Amen. Tua hi takteh i Lai Siangtho simna ah Pasian Kha Siangtho in ah Pa itna pen i lungtang sungah hong sung ci ngiat ahi ve maw? Hih pen kei a ding mahmah ahi zongin tu laitak i gam a omte a dingin ah i kitangsap mahmah khat ahi tam maw ci a, dena ka gen, kong gen masak mah bangin ah ka lungsim ah hong om peuhmah ahi ve. Bang cih ding i hi tam? I gam bang hong ci ding ahi tam? Den ciang bang thu i za tam? Zanteh bang hong ci zel tam? I lungsim pen bang hia, tawldam thei lo, tawlnga thei lo in ah i lung hihmawh laitakin ah itna hong kipuaksukna Kha Siangtho. Halleluiah. Tua in ah i lungsim sungah hong sungin hong luah hileh tawldamna taktak le suahtakna man pen tua tangah a om ding na na hi. Nungin ah thawhkik ni zingsangin ah zong singlamteh gen, bel gen ning in ah Pasian thu pen i gensa mah zong a kigen kikkik hi. Lai Siangtho sungah om ahih teh. Hih tawh kipawl in nambat khatna ah Piancil a lian 1, a neu 1 le 2na sim kik seisai leng ut ing ei. I vekah i sim pahpah dia. Cimphawng cih liang la hoih kei ven mataw. Pasian kammal i kam pan pulsuak le tua pen thupha om ahih teh. A kipat cilin a cih bat i sim khawm le maw. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. A thukpi tuipi tung tengah khuamialna om a, tua tui tung tengah Pasian Kha a gamtang hi. Halleluiah. Pasian in vantungte le leitung a piansak laitakin ah hoih ngiat lo. A piansak hoih lo. Bangci hiam cih leh lim le mel zong nei lo. Khuamial cip mial bikbek in ah tuipi thuk sungte ah mialcip, khua kimu lo, etlawm lo, zat theih dinga zong om lo, tawldam nading zong om lo. Buaihuai peuhmah ahi ve, a hong piancil liana leitung pen lim le mel nei lo cih takteh lim le mel nei lo mah hi pah. Vom mengmang hi lo dia. In a thuk tuipi tung tengah khuamialna om ci, khuamialpi in ah vukcip lai. Ahih hang, khua a mial hang, lim le mel a neih loh hang, a hoih het loh hang, a kisiat cip zenzen hang, tui tung tengah Pasian Kha gamtang hi. Halleluiah. Halleluiah. Na innkuan khua a mial le Pasian Kha nang tungah gamtang ding, tua pen mangngilh het kei o. Pasian Kha Siangtho in ah hih khuamial lakah na sem a, khuavak tawh hei a thupha a pia Topa ziate lakah khat hi. Na mimal a dingin ah na ma bing a, innkuan sungah cih nading mel thei lo khuamial phut a bang i om khak leh, i zak ngei mah bangin ah, Yonggi Cho bangin ah hih tui tunga Pasian Kha a gamtang a cih pen a gamtang bek hi kei in ah ci a, aman ama telna dan a Pasian Kha Siangtho in tua khuamialpi, tua a kisia linglet pen tungah Pasian Kha Siangtho pen akpi op bangin ah Pasian Kha Siangtho in hong op hi ci. Op cih takteh a hun teh keuh ding cihna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tungah i lamette zong, upna tawh i lamette zong maw, ei ngaihsut hun, ei cih hun a hong piang pakpak lo a om hang, tua hun pen Kha Siangtho in hong op hun hi. A hun a cin teh hong keuhkhia ding hi. Halleluiah. Nidangin ah, lungdam ai, thawhkik ni, Easter Sunday ciangin ah aktui tungah lim khawng kisuai inah, lai khawng kigelh inah, tua pen Easter egg ci inah, thawhkik aktui kici in kipia ngeingai e. A lim tuam zong hi lo. Tua pen a bul taktak le a kipiak Pathian a thei khang inah, tunaite mipilten hong gen takte bang ci uh hiam cih leh, aktui pen a pualamah i sukkhap ahih leh amah pen a sia hi ta. Zat theih loh muat ding hi lel. Ahi hang a hun cingah a sung panah hong kitam ahih leh akno hong keuhkhia hi. Tua etsakna hi ci a ve, thawhkikna pen khiatna nei. Hankong kilikkhia pen a pualamah kikalkhia hi lo inah, a sung panah vangliatna i mutkhiat. Tua hi manin tua sung paninah gualzawhna lianpi, thawhkik vangliatna hong pusuahkhiat mah banginah, Pasian Kha Siangtho in a mial leitungah tuipi tuktengah hong op, op khit takteh, a hun a cinteh Pasian inah khuavak piang hen, khuamial tawh kikhen hen, tuipi le leitang kikhen hen, tua leitang tungah singkung lopa om hen. A banban in le leitung hong bawl to a, mihing dong hong bawl takteh Pasian hoih mahmah hi ci. Halleluiah. Lim le mel nei lo a, a mial cip tua leitung Kha Siangtho in a op takteh, Kha Siangtho vakhu kha tung paninah Pasian itna hong luangsuk takteh, leitung pan a hoih mahmah leitung. Pasian in hoih mahmah hi ci ngau kei ahi ve. Halleluiah. Tua sungah a hoih mahmah pen eite hi a, i leitung hi. A tunga hoih mahmah lo ahi ve. Khuamial, khuamial bikbek in tua tungah tuithukpite zong om lai. Tui maitang khempeuh pen mialcip. Hih khuamialpi pen Pasian adingin a hoih penpen a suah nanginah, Pasian Kha, Pasian Kha Siangtho, tuni-a i neih tua Pasian Kha Siangtho. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei lai, halleluiah. Tuni-a mi kimin i neih i sungah a teng Kha Siangtho pen mah hi ei. Tua leitung a hoih mahmahsak pen. Gen ngei ing inah, tua David Pauno US ah pai a, ei Zomite nah ci a thugenna khat ka ngaih kei. Ei Zomite nah sumlut zong om mel lo. Amah zong a mi ciapteh theih ding a ciamnuih a khah thei pawl ahih ciangah, Sia Thawng No cih dan inah ci, sumzonna ah sawlu a kizong, an nek dek khuai-a, sumzong khat innkuan bup inah ankuang um khawm in, i sumlut le kha khat i sumbei khawng tuat kik leng kikhai lo maw, ahi teng a koi pana hong pai tam cih bang liang inah lamdang kisa hi ci. Tua pen ei Zomite nah a tangtang khat om, a tangtang khat hong om kici inah, a taktak Sia Pauno gen hi ka sak. A tangtang a om hi loin a tangtang Pasian Kha a om ahi ve. Halleluiah. Khut beng ngiat ni aw. Halleluiah. A mialcip bikbek leitung bup tungah a tangtang a khua hong vak hi lo, a tangtang Kha Siangtho a om ahih manin, tua inah leitung man hoih mahmah ei a cih, i cih dong, Pasian a cih dong hong tunkhia pen tua tungah a op Pasian Kha Siangtho hi. Lungkham haksat i tuah ciang, mabinga mang i bat ciang, thusia lasia tampi tak a gin ziazua ciang, guai kei a meidawi phadiak kei hiam, i bil bek tu laitaka buai loin mah tawh i sin i lung nangawn buai ve aw. Mawtaw pai khat mu leng kuate a thuang tam maw? Nina a kilehleh lel kei hi na pen galkap mawtaw bang mu leng, ui, mi tua zah tuang hi ci Facebook a ten pah. Bang hanga hi zah taka i sin i lung lok dong kilok liang zawzen ahi tam? Tua banga lim le mel nei lo a, a mialcip, a kisia leitungah Pasian Kha Siangtho hong tunteh a hoih mahmah leitung a pian mah bangin, Tua i lungsim, i sinlihnate, i dipkuatna, i pattauhna teng khempeuh tungah Topa Kha Siangtho hong tung ta hen. Topa Kha Siangtho in itna hong sungsuk ta hen. Tua hileh tua a kisia i lungsim nangawn pen a hoih mahmah hong suak ding ahi ve. A hoih mahmah hong suak ding. A nihna ah, ziau ni, Noah thu Lai Siangtho sungah mu hi hang. Dena i lakhum sungah zong om hi. Noah zong tui tunga ni tampi sung lama, Noah te innkuan pen tuipi tungah, tuipi hi mawk lo in leitung bup tui in a tum hi in a, lei om lo munah, mual a om lohna lei tuipi tungah. Tua tawh a lam hi pong kei ve. Koi lam manawh cih zong om lo. Koi tak a khawl ding cih zong om lo. Leitung bup ngiat tui in tum cip ahih cianga, tembaw-pi a bawl kum 120 sung khawng a bawl uh, tua tembaw tungah kiveivei kei. Tua leh bang ahi tam? Bang ahi tam hih maban ding? Hih innkuante ading bang? Piancil a lian 8, a neu 11na ah, nitak ciangin ama kiangah vakhu hong ciah kik a, en in, olive teh a tukkhiat thak khat a kam sungah hong tunpih hi. Guah bel zu nawn lo. A iang tui kiam nai le ciah tui tungah lamlam in ah, a maban ding uh, a masuan ding uh, a nung a ma thei mahmah lo. Bang hunte bang kici ding a, bang kici le bang kici ding a, theih mahmah om lo ve. Bunkuang sunga, tembaw sunga om uh hi in ah. Hiah dena i Lai Siangtho simna a tungah en le hang, Noah in ah leitungah tui a kiam nai tam maw ci a theih nadingin ah ci, va-ak khat kha hong ciah kik nawn lo. Si maw hing maw zong kithei lo. Ciah lo hi limlim. Tua leh vakhu hong khah leh, tua vakhu in ah olive hiang a tukkhiat thak, a ma thak sitset olive teh hong tuah, a kam a tep viuviau sa in ah nitak teh hong tungsuk hi ci. Halleluiah. Lamet om hi ta ei tu. Aw, singteh om ta ei. Leimaitang buppi tui in tuam nawn kei ei. Singkung a sel thak zong om ta ei. Cih theih nadingin ah tua vakhu in ah a hiang khat hong tukhia in ah, a kamah tepsa in ah tembaw ah hong tuak, hong pai kik hi. Hih ni in ah Noah te innkuan a ding a lungdam dan ding uh, aw, tui kiam ta ei. I sik ding leikeu om ta in ci ei. A va-ak khah leh vakhu a lensak pen ni 7 ta, ni 7 ta a ngak to uh hi. Tua ahih manin ah hih vakhu kha tung panin ah, hih Pasian itna hong puak vakhu tung panin ah, hih olive hiang hong tep lingleng vakhu tungtawnin ah lametna kong hong kihong zai ahi ta ve. Halleluiah. Tua ahih teh ute naute, tuni in ah dena i gensa mah bangin ah, i mimal a dingin, i innkuan a dingin, i ngim i tup, i khuapi a dingin ah i lamet leh i lawp mahmah honpi khat nung nipi a i gen mahmah, huih in hong lehmut ziau in ah, bem ah kipan, bem dong i minus pan khawng kipat kik ding dan hi inteh. Khuahun hong hoih baih leh ei lai. Eima Noah te zong amau innkuan bek mah hi in ah, eima innkuan tek ahih manin ah, ko a hong gen leng, ei a tek mah ei a kipia khop hi in, mataw Noah adingin thupi ken cin. Ka naupangte khat in nitak thunget sial a, ken phone deih ing ci den kei in ah, Pasian kiang ngen ve, ngen mah veng aw ci a, a thunget pen meih tu hong pia den kei in ah, a thungetna teng copy khat hong pia in ah, hong cici ahih ciangah lungnuam lo. Na thunget Pasian kiang ngen ni ei. Tua ding khop hong om nong in ah, phone thak khat ka leisak leh tua ni lian a lai kipeih. Ei a dia thuak khop veve ai aw. Na nuih uh hang. Tua leh ka innkuan uh ah kiphatsakna lampang hi kei in ah, hih Covid hong ven pian a khual a kizin theih nak leh Zangkong pai ding, tan 10 zong hong tah hi teh, kua leh kah nading leh i inn a lem hiam en ding, a lem leh inn hoih tak a puah ding ah, tua pan a sang kah ding, kua leh kah ding, a kigamlat lua liang leh bel vai dang khat hawm ding, cih khang seih ku zen e. Nitak innkuan thunget ciang a ka laisai. Kikum leng ka thunget uh sang ka kikup uh pen nai 1 sawt zaw in ah thunget uh a, minute 5 khawng a ne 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 ci a, amen. Vantung a om kote tua tua kikup kik ziauziau hi in ah, tha ngah lua nuam lua hi mai. Zangkong a panote zong lah, Zenkhupte, Tuangte, a Mawbi lamah lo ekah tua zah khat lei uh hi in tun inn ka lam uh hi ci mah, sang inn ding, bora ding ci. A man khawng tawh hong post kei ciang a, ei zong Zangkong pai ding, inn mun khat lei ding, inn seih tai ciah lam ding, thangthang bangin zikukan bawl hamtang ding a ci den kei. Tua khempeuh pen a tun a banna kithei nawn lo. A tun a banna kithei nawn lo. Kei bang ka thunget taktak dep khat pen, tua Pasian hong mawtaw piak pen, Prado pen, sangpi a neih ciangah ka tuahna ka kahna haksa, ahi hang lampi khualna tawh tua pen thungetna Pasian hong piak hi in ah. Tun a diakdiak Kawl le Tedim pen lampi hoih mahmah ta. A niam dikdekte tawh zong kitai vava lel ngawn ahi teh. Khonung hoih nak leh Zangkong pai suk ding, i mawtaw zong laih ding, thu bang ngen ngen kei. I deih hi ta na mi ei ci-in a ta tel kei. Tu dong hi ci. Zangkong gen lo, Kawlpi pai ding zong vaihawm zawh nawn lo. I nuntakna sungah, i innkuan mabanah, i pilna zonna ah, i sumbawlna ah e, i gengensa mah banga i pawlpi zong kikhawm bang tam semsem a tungah nuai kidim zihziah, mega church Tedim ah nei ding hi hang. A tawm pen mi 2000 ta a kikhop miahmiahna pawlpi hi ding i cihcih leh nga val biakinn pai thei lo ding ci. Tua pana i kitoptoh kik tu ni zah pata hangin nuam pha mahmah kai ve. Halleluiah. I pawlpi maban ding teng zong Lai Siangtho kammal in ci leng, kauphe in ah a selcil teng a pehtan lianlian dan a, district khayai miudaw hi ding, mahadat a lai hong pai ding, lei tawhtan sangah tua a sem dingte hong tung ta, kici liangin a ti bang kawlat lat ke. Meizat siam bik hi aw, khat veivei, mei hong hat lua in i vak kalin na na pai leh mundang khawngah zong nawngkai thei. Kimai hilhilh zezen in ah, tuna tuna banah kithei nai lo pak ci ni maw? A bei bel hi kei. I zato, i sanginte, i mibup in ah lamen tak le lawp takah i kalsuan laitakah Noah i tembaw tuan mah bang i kim i bam i etna khempeuh tui. Lei nangawn dawk lo. Mihing pen tui lak ganhing hi mawk lo i cianga va tawt khawk hi leng nuam lel ven cin. A iang ei pen lei a tuan ngekngek, lei laka gamtang ding i cianga Noah a dingin ah lungzinhuai peuhmah, lungzinhuai peuhmah ahi hang Pasian kiang pana hong pai itna vakhu, Pasian hong buak Kha Siangtho in ah, halleluiah, amaute adingin a sin a lung ading bek hi lo, innkuan ading le leitung bup adingin a hoih penpen hamphatna pi ama khah lel ahi hang pongsaung in ah, vakhu in ah, lametna olive teh hong ciahpih. Tuni in ah, dena i lasak mah bang tho in, la tang in, ci pen. Khangnote ten bel khel ta dena a mal na laih ven. tho in, la vak in, na gilkial ciang hong ciah in. Tuate bel i phuah tawm hi, mah tawh a taktak bel tho in la tang in. Topa vangin ah nang hong tan khin zo a, tuipi tungah khualzin a, huih le guah a tuak na hi ta zongin ah, Topa vangin ah hih khuamial khempeuh hong tan ta ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Noah i tembaw tung pana a vakhu pen tuni Kawlgam a dingin ah zong i ngengchianyi, i ngengchianyi le i myolenchiat pen tua Topa tung pan hong hi ding hi ei. Halleluiah. Leitung lam tawh i et takteh bel kei bang ka theihna, ka muhna, ka zakna toi ahih manin ah koi lam hong tawn ding a gen thei mahmah lo. Deihtaka gal hong kido phot dingin ah tua khong tawh hong kilaih pan ding bang ahih leh kido kei na hi ci ni nia mai leng zong nuam lo ding. Thau ging nangawn a kikihta, a thau tak gen a, a gin nangawn a kikihta hi mah tawh. Bilum veva a si a kigal hi na. Bangci peuhmah ding i Tedim ah gal hong tung leh, i gam pen gal phual hong hi kha leh, bangci peuhmah ding. A thau tak gen lo dipkua si zong kiom mai ding. Ut kei lua ngei, kei tua bel ut mahmah keng. Pasian hih theih pen kiciangtan lo ahih manin gal le sa tawh hi lo a, thau lawng khat zong ging lo a, a nuam, a kilumlet, a hoihzaw, Pasian itna nuai-ah gam nuam a suak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih pen ei misiangtho thu umte adingah i thunget ding hi. Hi mai lo ding hiam a ci kai. Kido phot dingin bangzah hiam khat si dingin, tua ciangah i doten hong lel dingin, ei kumpi suak dingin, tua pana damtakah, tua pen ngaklah lo ta hi. Hun nunungah Topa kei upna maw, ka tual upna hi lel ei, Lai Siangtho ka gen luat ding zong thei keng. I gengen mah bangin ah Kawlgam pen hun hoih khatvei hong piak loh a phamawh a ci a Pasian tawh a sik ngam nuam a kinei kai ve. I gengensa mah bangin ah Pasian in ah lungdamna thu pen saklam gam Mangkangte tungah kum 500 sung bang tu dong a kiam thei nawn lo, gaihzawh lo ding thupha a na pia hi. Nitumna lamah American-te kum 500 val mah thupha pia a, hih leitung khanglam Australia a kipan khanglam gam tampi takah kham le ngun tawh a lap toh khit teh, a nunung penpen a hong si pen ei nisuahna gam hi na. Tua pen tu nei tungah hong tung ta ding hi i cihcih laitaka khuamial in ah tawmcik khat hong nawk phei pak hi na. Hih pen hong kihong dingin lamdang khanlawhna le khantohna pen Kawlgamah mu lai ding hi hang. Halleluiah. Mu tektek ding hi hang ei guai. Zogamah a lamdang mahmah, a nasia mahmah Pasian Kha Siangtho nasepna hong om lai phot ding. Tua lopi in ah leitung hong beisak leh Topa, nang ko bel hong nawl khin pian ci ei, i cih kul ding hi ve. Saklam gam, Mangkang gam thupha a piak pen tu dong kigaikhia zo lo hi ve. A lim a vang uh pen nasia mahmah hi ve. Nitumna lamah American te hauh dan, pil dan, tei dante, a leitung a leinuai-a a neihsa a lamsate uh, leitung mun khempeuh ah a zin ni miu nan mu peuhmah, ei simzawh dingte hi lo. Ei hun a tung nai lo hi na. Hun nunung a dinga Topan hong sit. Kana khua mopawi a dan mah a, a limzaw pen, a cil penpen nih hong sit kingkeng i hih manin, hih bang nemnum tawh hun hong bei het lo ding hi. Halleluiah. Kei lametna ahi ve. Pasian in ah a maipha hong pia ding hi. Kawlgam zong a it hi. Kawlgam zong a it Pasian hi. Pasian mite in a luang tampi tak a phumna mun hi. Pasian nusia suak lo ding. Nusia suak lo ding. Tua hi takteh tuni in ah vakhu kha tung panin ah Topa itna hong tung ding a, Tua Topa itna vangin ah buaina le hihsiatna kici khempeuh a vekpi a sumit dingin ah i zon hang zong a bulsum nangawn i muh zawh nawn loh dongin Pasian vangin hong tuam hun khat hong pai ding a, tua ni a dinga ei a na kigingkhol dingte hi hang. Amen. A thukim teng khut beng. Ken hi pen guai a hai vai phial a lamen takpi hi ngei. En zong nopsak hun khat bel i ciam nuam sam ve leh. Midangte hauhna, midangte neihsa khat zong leitung a dinga Pasian in ka tate a ding mah a cih tangtang thupha pen kei bang a lamen lai mah hi. Tua teng zong hawm thawh hang. Ahi hang a dang tampi tak om thei lai ding a, leitung mit in a khuamialpi i muh hang, i leitung mit tawh i khuadak ciang tui maitang bek i muh hang, lametna a om het lo tawh a kibat hang, Topa ni hong tang ding a, Topa vangin hong tan ding a. Halleluiah. Hih Kawlgam khim khuazingpi pen Topa vangin hong tan hun khat hong tung ta ding hi. Nai mahmah ta dingin a um ing. Ka proof nading thei keng. I galkap mangpi pan kum khat a ci hi na. Kum khat den tawh zong ngak a kul khol kei lel tam. Topa thupha pen i mai-ah hong tung ding hi. Halleluiah. Thu ngen hi hang. Ngen lai ding hi hang. Lametna tawh Topa mitsuan in ah Topa tung kiko ding hi hang. Kha le a thumna ah, a thumna ah, Mate a lian 3 a neu 16, 17 hi in cin. Johan, tuiphumpa Johan hong khangkhia in ah, hiah Galilee kim teng mah vantung gam lungdamna thu hong gen takteh, a kisik mite hong pai zaizai in ah tuiphum kei. Numei zong kiphum, pasal zong kiphum. Ka zong numei a pa na. Siate kiangah damin dok king ni maw zaw thei kha ngei. Ka cihte hiah numeite ka ngaih lohna hi lo in ah, kipau khial theite Lai Siangtho ah. Siahdongte zong, phaisete zong, galkapte zong, mipite zong, a kisik kik tak khempeuh hong pai in tui kiphum ziahziah. Ni khat a bangzah zong sanyena hoihtak a kibawl lo kawmkal ah khat a thumna tungtawn in ah a dang tawh hong kibang lo khat om in ah, tua pa pen tui sung pan a hong thawhtoh takteh, vantung hong kihong in ah, vakhu a kang vakhu khat hong tuaksuk in ah, tua tui kiphumpa tungah hong khawl hi ci. Van pan hong ging in ah, hih in ka lung hong damsak, ka it ka tapa ahi hi, ci-in ah aw khat hong ging hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu bang hang tui kiphum tadih ahi tam? Ei zong Topa'n lem a cih leh mai Nipi ni, ni teh tui phum ding. Kei zong 73 kum ka pianthak khit teh, ka pianthakna ka khapa Sia Kham Bawi khut pan a hiah CMBC pulpit nunga tui phumna kuang a kibawl om in ah, tua tengah tui kiphum kai ve. Ka lawp dan, ka lamet dan. A biakinn sung ahi hang kei zong ka tui ka kiphum takteh, vakhu dan khat bek hong kihil tam. Lamen giauguau e. Ahih kei leh bang hiam khat bek, khuaphelep khat bek, bang a midang a tawh a kibang lo deuh khat, awm khat ding a lamen gei kha in ah, tui kiphum in bangmah hong piang lo. Sia nang, Sia Pum Khan nang mai zel bo. Ni hong pai thei na. Kha khan zuan nang vakhu khong lamen maw, nahkhok zong khat bek hong pai, nahkhok zong hong pai bek kei ci. Nahkhok a kici pet, vasa neu pha mahmah hi. Nahkhok zong pai lo mah e. Topa Jesu, migilote, mawhneite, mi kisikkikte, mi hoih lote tui kiphumna Topa Jesu zong tui hong kiphum phei khian khuan e. Hong kiphum phei khian khuan. Min zong lamdangsa, a tuiphumpa in zong lamdangsa. Topa Jesu in hih dia kilawmte hih ding hi lel ve aw ci. tui sung pana hong thawhkik takteh amah pen mi mawkmawk na na hi lo. Amah pen mite kha sunga a phum ding pa na na hi. Halleluiah. Amah pen itna mite sinsung lungsung hong sung taktak ding pa na na hi ahih manin Jesu zong tui sung pan hong thawhtoh takteh vakhu kha pan mah in ah Topa itna a lungtang sungah kisunsuk hi. Ute naute, tuni-in ah lungkham haksatna i tuah a, dena ka gen 87 kima sum si ahi lo buang dingin ah zong mah tawh ei khut sungah a sia vuisa vive ahihna mel pai thei de tuni-in ah. Pawlkhatte genna za ing. Khasum lak kingah pak nai lo, pension zong a thoh thei lo om, gamdangten la sum hong luai thei lo, gamdang sum kiluai om leh la kiban sitsit ta lai. A lauhuai tawh, a lauhuai lo tawh thu tampi tak om. Tua lakah a om liplep i ve maw tawh. Tua laitakah i phawk ding pen vantung pan Pasian Kha Siangtho hong tuaksuk in ah i lungtang sungah itna hong sun takteh tua Pasian Tapa pen, tua Pasian Kha Siangtho pen daihna le nopna hong pia pa ahih mah bangin ah tua pa pen tuni a gen ding ka cih masak hi in ah a tomno khat hong eu veve leng. Marku a lian 4 a neu 35 pan 41 kikalah Galilee tuili tungah Topa Jesu a nungzuite tawh huihpi na na tuak ahi ve. Huihpi na sia mahmah na na tuak. In ah hiah Lai Siangtho siamten a na genna ah maw, Galilee tuili pen amah a golpha mahmah hi in ah bualpi tawh a kibang hi in ah, a hiang tuili hi in cin. A nawl, tua Galilee tuipi a zaina pen, aw hi lo, a sauna pen tai 10 le tai 3 sau hi ci. A golna pen a vailamteh phei leng tai 8 bang hi in ah tua sunga tui a dim. In a nawl tengah gentehna in gunkuang bang tawh a pai hi leng, ahih kei leh khe tawh a va pai hi leng tai 40 le tai 2 sau hi ci. Hiah i rih li pen tai 3 ahi ve maw, a kimkot lian hi leng tai 3 a kipai. Hih pen, hih Galilee pen tai 40 le tai 2. Tuipi sangin ah pi 682 niamzaw hi ci, Galilee tuili pen sea level sang niamzaw. Tua hi in ah, hih a nit a sak lamah pi 300, pi 3000 a sang mual om in ah, tua leh a ni tumna lamah tai 70na ah pi 9000 val a sang Hermon mual om ahih manin tua mual pen tuikhal in ah a tuam thei zel in, a hiang tu hun dana ei kiangah khualum takteh tua tui teng tui suak ngeingai in ah Galilee a lutsuk ahih ciang Galilee tuili pen vot sitset, hing sitset in ah banga nuntak a kai mahmah. Tu dong mah tua pana amau a nungta lai Galilee kimate maw, Topa Jesu hun lai-a amah bangin ah a diakdiakin ah November, December, January, February, March, April kha hih sung teng pen amah tua kima om tuipi huih lum le mual tunga tuikhal muala huih votte khatveivei tua laitak kitun tuah le pingpei le, bang hiam, tuihualpi pen Galilee om zelzel hi ci. Om thei zelzel hi ci. Ni khat Topa Jesu a nungzuite tawh sun thapai-a Pasian thu gen, lungdamna thu tangko, cina damsak, sun thapai. Topa Jesu a mihing hihna tawh tawl e. Tawl. Tua ciang a nungzuite kiangah gal khat ah pai ni ei. Gunkuang tungah tuang uh. Tua lai-ah a zat uh gunkuang pen mi 15, 20 kim a kita thei hi ci. En, engine om lo ahih manin ah, bang hiam, a kihotte zong hi lo in ah, huih i mutna lamah hei kawikawi a pai nopna munah a kipai a, a kizangte nam hi inah. Topa Jesu zong tawl takpi, a mihing in a tawl takpi. Tuni-ah i pawlpi sungah sia, siamah tampi tak om hang inah. Kuamah hong phawkpih loh hang thugen pen kitawl peuhmah mah taw. Sunsiah gina khawng i neih loh takteh, nitak inn tung inah an khawng huan tawm in ei meh ding na na om lo in i sathau na bei inah i ci zong a om loh laitak khawng i lai inah. Tangah thugen kampau pen a kitawl nemnam mah hi. Topa Jesu zong tua mah hi peuh. Tawl luai ciah tui gunkuang zong kah khin phet, gunkuang tua lamah mah lumin ihmu suk ziau. A nungzuite bel a suna Jesu thugen teng a na lamdang muh teng a kikum zaizai inah. Ta a mu tawh a mu lo tawh a upmawh uh tawh bang tawh a hi tat pek a gen a hong gamlum zaizai. Tua tawh hong paipai uh leh thakhat a den a i gen. Tuihual pen pi 10 bang kahto thei hi ci. Tua huihpi a nuntakteh. Tua tawh gunkuang pen pi 10na tungto zel, a nuai kiden na suk zel, kilum le tel. Tuk lo deuh bek a gunkuang sungah tui hong lut kei, hong dim kei ta, amau zong suakkhia daidai. A let nop uh la om a, suahkhiat nop uh tawh buai cih taka buai. Nungzui 12te lakah sagih pen ngabeng, a dangte bel a dang hi inah. Ngabengte tui lakah khang, gunkuang sungah khangkhia hi inah. Hih teng zong lau cih taka hong lau ta e. Buai mah, pen mah ding hi hang a cih takteh Topa Jesu va phong inah. Ka thangah luat pen Topa Jesu inah hong khang lo inah, huih le guah tai ci. Hei! Nuam bang, bang nuam maw hi ci nun ve vu nei vua. Khawl! A ci khawl lian. Halleluiah. Lai Siangtho sungah a dai, tui a dai pah hi ci. Lai Siangtho siamte nih pen nana khelkhel lai inah, a huihpi khawl bek hi lo inah, a tui nangawn pen dai pah lian hi ci. A huihpi a khawl khit hang, a tui pen tawlkhat sung mah tangtang lai le kilawm mai maw, ei theih ngeina dan hi leh. Mister Bean inah lai a phi theih lo a, a lawmte khawng a etteh ding a cih leh, a nai cing inah siapi pan, "Stop!" Khawlsak. Aman a gelh ding theihsa na ci a gelh buatbuat. "Stop writing!" a cih leh, aman gelh veve. Tua tui li a huih lian na se mahmah, a huih a khawl lian khit takteh a tui bel a kilok lai ding dan ahi ve. A paizia ngeina. Khawl a cih khit hang a khut ena a na gelhgelh dan mah, a tui bel a kiloklok lai ding. A hiang a Lai Siangtho sungah i et takteh, a huih a khawl tak a tui zong dai pah khit peuh hi ci zen ve aw guai. Halleluiah. Jesu pen maw, ama tungah vakhu hong tuan, hong khawl a, itna, Pasian itna lian hong dipsuk mah bangin ah, tua tuipi dai lian in ah, huih bek dai lo, a tui zong dai in ah, dai pah dih, dai in ci-in thu a piak ciangin huih nung tawpa dai pah hi. Dai pah lian. Tua hi takteh tuni ka gen nop pen Roma a lian 5 a neu 5na sunga Pasian Kha Siangtho in ah ama Pasian itna ngiat i sinsung i lungsungah hong sung hi a cih pen, tua pen i na dawh siam ding, tua pen i na lak siam ding, tua pen i na pom siam ding bek ahi lel tam, leitunga dia i kitangsap. Tua hi peuhpeuh leh i sin i lung hong tawldam ding. I kima tuihualte zong na na khawl ding. Huih zong nung vevu nawn het lo ding na na hi. Ahih manin Roma a lian 8 a neu 11na ah, tua vantung pana vakhu kha pana hong kipiasuk Pasian itna in ah Jesu na leng han pana, sihna pana a thosak pen tua Kha Siangtho hi ci lo. Tua hi takteh thukupna ding ci ni, Roma a lian 8 a neu 6 hi hong sim nuam hamtang ing ei. Roma a lian 8 a neu 6na ah, bang hang hiam na cih uh leh, ci le sa lungsim in sihna tawh kituak hi. Kha Siangtho lungsim in nuntakna le nopna tawh kituak hi. Tua ahih manin ah hih huihpi hong nun laitakin en bang tawh zinsai? Ci le sa tawh do maw? Kha tawh do. Kha tawh i do leh nuntakna le nopna ngah ding. Ci le sa tawh i do leh si ding ci. Mihing pen a kisi ding tek hi mah tawh. Tua ahih manin tuni Topa kiang pana hong pai kha muaksiamin, lawmbawlin, Paul in a cih mahmah tawh a Kha Siangtho tawh kilawmtatna thupha no tawh ka om e no a cih pen leitung mel lim le mel nei lo nangawn a hoih penpen a suaksak. Tui maitang khempeuh tui in a tup laitaka vakhu kha pana olive hiang lametna hong pai mah bangin ah tuni eite tawh a omkhawm tua Jesu mawk pen i gunkuang tuanpih, i tuihual le huihpi i nawkpih Jesu mawk pen thunei khia mahmah. A cihcih a na khempeuh a piang dandansak pa hi ve aw. Halleluiah. Tua Topa tawh hi ve hang. I gunkuangah Jesu om ahi aw. Halleluiah. Tuihual a pi tehteh nawn kenla. Hiah, bang hiah, tuimong, piau, leilak bangtan gamla hiam ci gah le det kenla, na gei-a gunkuang sungah om Jesu. Halleluiah. Tua in ah lungmuang takah hong galkahpih ding. A cih ngiat ah zong gal khatah pai ni a ci ahi ve. Ei teng pai dih vo, han lah gen hak in ah. Tui laizangah va kibung mang nin va sisuk dih ni a ci a zot hi lo pi. A gala pai dingah hong sap, hong gualzawhpih dingah Topan hong zawn hi. Tua ahih manin tua Topa nung nipi ni-in ah huihpi laka Paul in ah Pasian hopihna tawh daitaka lungmuang taka a tembaw teng sia in ah, a hiang mi khat bek kisia lo cih thu gen kha hi a. Tuni-a i gen beh nop pen i tembaw zong sia lo, a kisia pen huihpi, guahpi, pingpei le tuihual teng khawl dai hian ahi ve. Meikhup lian. Tua zah thunei pa tawh innkuan sungah a giak khawm hi hang ei. Amen. Tua tawh ankuang um khawmte hi hang ei. Tua mah i lau nam le ko phei lian ding. A ihmut thang zong didiu cia hong ci ngei lo Topa. Manlah lua cih bang om lo a, eite hong hon pahpah pa. Tua in ah a Kha Siangtho tawh hong tuamsuk in ah, sum a si a, i lametna a bei a, haksatna i tuak zongin, natna satna in hong um cia hong ping pavei zongin ah, i Topa ei kiangah om a, amah pen natna damsak pa, buaina a vengsak pa, tuihualte a daisak ngiat pa, tua khempeuh tu thunei penpen pa ahih manin, vakhu kha tawh hong kipia tua nopna daihna i tan theih nadingin ah i gennate Topan thupha hong piaksak ta hen.